Bonswar, i en plezir pour prezant ou nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 1 Me, lafet travayer. Alor, mon swet tou travayer en bonn fet. Nou konmans toudswit avek bann pwen prensipal ki pe domin aktyalite tanto. Dan bilten ozordi swar, Viker Zeneral Dyosez Port Victoria i demann tou travayer pour annan lafyerte dan zot louvraz. Sa ti pandan en lanmes spesyal alokazyon lafet travayer ki ti fer kot legliz Sen Zozef Anse Royale. Met bann pli o standar e diriz par legzanp, sa i konsey ki Prezidan Larepiblik in donn bann travayer Biro Servis Piblik dan zot seremoni pour rekonpans travayer avek long lannen servis. Premyer Dam Linda Ramkalawan in rankontre en lot group ansyen travayer dan servis piblik dan en aktivite anyel apele Hug in a Mug. Bilten an detay aprezan, en gran lafoul dimoun ti rasanble kot legliz Anse Royale pour asiste lanmes spesyal alokazyon lafet travayer ozordi. Se Viker Zeneral Dyosez Port Victoria, Per Eric Léon, ki ti prezid sa lanmes. E pandan son lapres, Per Léon in fer rapel ki travay i en kado ki dimoun i devret fyer pour louvraz ki zot pe fer e ki travay pa devret en fardo. Premye lektir lanmes kot parwas Sen Zozef Anse Royale alokazyon lafet Sen Zozef e lafet travayer, tire dan liv Lazenez, ti lo travay ki Bondye li menm in fer pandan 6 zour pour kree lemonn ek zonm. Ainsi furent achevés le ciel et la terre et tout leur déploiement. Le septième jour, Dieu avait achevé l'œuvre qu'il avait faite. Il se reposa le septième jour de toute l'œuvre qu'il avait faite. Et Dieu bénit le septième jour et le sanctifia, puisque ce jour-là, il se reposa de toute l'œuvre de création qu'il avait faite. Se Viker Zeneral Dyosez Port Victoria, Per Eric Léon, ki ti prezid lanmes, e Per Colin Underwood, kire laparwas Anse Royale, e Per Francis ti asiste li. Dan son lapres, Per Léon in koz bokou lo pyez ki souvan dimoun i tonm ladan, letan zot oule tou keksoz toudswit e apre perdi tou. Sen Zozef, i pa'n tonm dan sa pyez. Son travay, in travay anba regar Bondye, e i pa'n disturb lekilib e lalwa lanatir, ni son fanmir, ni son relasyon avek Bondye, ni lakreasyon e liniver. Se sa ki nou apel Sen Zozef en zonm zis. I annan zistes e lekilib pour li pa anbark dan sa lekonomi ganny tou. E pourtan, Sen Zozef i annan tou, akoz le Fils de Dieu, kreasyon, créateur du monde, i la kot li, e li, i pran en misyon pour li edik sa zenn garson ki apel Zezi pour fer li vin en travayer, en travayer ki montre osi dimoun ki mannyer pour travay atraver son leson, son bann lansennyman. Per Léon in osi dir ki Bondye in donn limanite kondisyon e lalwa travay, e ki dimoun i devret pran plis legzanp avek Sen Zozef, patron bann travayer. Souvan nou dir ki Sen Zozef se en boufon, akoz i pe sonny piti ki pa pour li. Me Sen Zozef i bokou pli an avans ki nou dan letan e dan lespas. Sen Zozef, dan Labib, i pa'n dir, zanmen dir en mo. Al fouye dan Labib, Sen Zozef pa'n koz ditou. Me in fer. Fer par son lavi, par son lafors, in fer en sedev. Sedev, se donn nou en imen, Bondye, Zezi, ki vin donn nou lakle e tou sours nou travay, e ki anmenmtan sov lakreasyon e sov limanite dan sa maler ki in anbarke dan en espes konpetisyon farous ki lemal e lepese in anmennen. En gran lafoul dimoun ti asiste sa lanmes, parmi Prezidan Wavel Ramkalawan e lezot o zofisye dan gouvernman. Pandan lanmes ti annan benediksyon lanmen. Apre en an ki ou'n travay, ozordi en zour, le 1er Me, i annan en fwa dan en lannen. Alor mwan ozordi mon vin la, mon vin remersi Bondye ki'n donn mwan lafors pour mwan kapab, mwan kontinyen travay en an. Mwan, se sa, mon vin la, mon vin swiv sa lanmes. E mon vin tou le Zanvye, sak fwa le 1er Me, mon kontan vin mon lanmes la. Mon kontan konmsi mon vin la pour sa lafet travayer, konmsi i gou, konmsi ou konpran. Mon swiv li en pe normal, toulezan mon fer parey menm mwan. Ler mon gete, mon war bomaten ti annan en lapli, napa lapli, dimoun kanmiz zot lekor normal. Nou tou nou bezwen bouze pour nou travay, sirtou nou, nou travay lo laferm, kot nou anmenn manze, prodwi. Mon vin sa lanmes pour mwan, lafet travayer, pour mwan demann Bondye kouraz, lafors pour mwan kapab travay demen bomaten avek lafors Bondye, ki Bondye beni mwan dan mon travay. Apre lanmes ti annan fancy fair e pli tar dan lazournen, benediksyon zouti travay. Met bann pli o standar e diriz par legzanp, sa i konsey ki Prezidan Larepiblik in donn bann travayer Biro Servis Piblik dan en seremoni rekonpans pour zot travayer avek long lannen servis. Rekonpans ti pour bann ki'n fer 5 an, 10, 15, 20, 25, 30 an e plis letan ti 35 an servis. Seremoni pour onor sa group travayer ti fer yer swar kot restoran Lighthouse Harbour Café dan batiman Espace. Mirella Iruku i parmi bann travayer Biro Servis Piblik, PSB, ki'n ganny rekonpanse yer swar pour kantite letan i pe travay laba. Madanm Iruku i annan 35 an tann servis, i travayer ki'n la pli lontan. I dir ki i pa'n fasil, me avek lagras Bondye, in kapab tenir tou sa letan. Ler mon dir i pa fasil, i landrwa travay li menm, pa tou landrwa ki parey, i pa travay ki en problenm, me i human beings li menm, dimoun li menm, ki fer ou konmsi annan parfwa dekouraze. Me selman mon remersi Bondye, mon'n clock 35 an, mon'n konmans byen zenn, 18 an. Mon'n monte, mon'n ariv, ler mon ti antre, mon ti antre anba en progranm ki apel Work Experience Program. E i ti en progranm pour bann zenn antre lo la avan ou ganny en lanplwa. E sa letan mon ti pe ganny mwan 700 roupi. Apre mon'n monte, mon'n ariv junior clerk, mon'n monte, mon'n ariv clerk, senior clerk, la mon records officer. I en gran achievement ki mon'n fer, menm si i pa fasil. I annan letan difisil, i annan defwa ki ou menm dekouraze, ou anvi kit gouvernman pour al dan prive. E selman mon remersi Bondye, in donn mwan lagras, in fer mwan sirmonte, in donn mwan sa pasyans, sa devosyon, sa determinasyon. Mon remersi Bondye, mon proud ozordi pour mon clock 35 an. E mon ti a voudre ki lezot zenn osi i swiv parey, pa dekouraze, menm si imen pe fer nou dekouraz travay, me selman travay i enportan, travay i en step ki fer ou mont pa pti pa pti, ziska ler ou ariv anler. Trevor Monty, li, i la pour 15 an. Ozordi i manager IT. Pour mwan i en gran lakonplisman. 15 an, bokou pour en zenn parey mwan. Mon annan 36 an la, mon pa konsider mwan as en zenn selman. Well, dan sa 15 an, in annan bokou keksoz, bokou difikilte. Sirtou mon'n travay mwan tousel pandan apepre 8 a 10 an, mon mazinen. Yes. E i pa'n fasil akoz parey ler mon pran konze, mon pe bezwen still turn up travay avek bann call ki ti pe antre. I pa'n difisil, selman ozordi la, mon'n arive ganny a 15 an, mon santi mwan vreman fyer. E ki konsey ou annan pour bann lezot zenn parey ou menm, kekfwa ki napa sa motivasyon, swa sa lanbisyon, ki ou annan pour dir zot pour tenir parey ou'n tenir? Well, mon pe dir zot pouse, pa bezwen les bann move lenfliyans tir zot dan sa bon semen. Reste drwat, focus, akoz atraver travay se sel keksoz ki kapab donn zot en bon lavenir pour demen. Marie-Michelle Rose, li, in ganny rekonpanse pour sa 5 an ki in la. I pa mon premye landrwa gouvernman. Mon'n travay avan dan gouvernman, dan parastatal tou. Me selman mon konsider mwan ki mon konman en dimoun ki kapab konpran sitiasyon dimoun e mon kapab ed dimoun. E konman en zenn, si ou napa sa devosyon pour konn koz ek dimoun, konpran dimoun, ou pa pou fer li. An tou, en travayer in ganny rekonpanse pour 35 an servis, set pour 30 an, trwa pour 15 an, trwa pour 10 an e de pour 5 an. Zot tou, zot in ganny en sertifika, en shield e en tokenn lapresyasyon. Pandan sa seremoni, Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, ti profite pour felisit sa bann travayer. Mon konnen ki pa toultan ki zot dan bann pozisyon tre agreab, parski i annan serten dimoun ki panse ki sa ki PSB in rekomande pa sa ki zot ti devret gannyen, oubyen sa determinasyon PSB pa ti devret al dan sa direksyon. E mwan osi tou, letan mon zwenn avek CS, parfwa nou diskite lo sa bann diferan pwen. Dan plizyer repriz, mon met lanfaz lo civil service, lo ki bann lekspektasyon nou dimoun, ki lekspektasyon piblik an sa ki konsern service delivery, an sa ki konsern sa ki drwat, sa ki byen. E nou tou nou pou rekonnet ki pou dir ozordi, i annan bokou progre ki'n ganny fer. Me an menm tan osi, i annan bokou bann ki nou ankor bezwen fer fas avek, kot i konsern service delivery. E sa i aplik dan tou bann diferan departman dan gouvernman. Ozordi i en moman pour nou selebre, me an menm tan osi, mon mazinen ki i en moman pour nou, atraver enn de bann pti pwen, pour nou regarde ki mannyer nou kapab fer keksoz pli byen. E parey toultan nou dir, letan nou selebre lafet travayer, i pa zis en moman pour travayer selebre, me i osi en moman pour travayer regarde ki mannyer nou kapab fer keksoz bokou pli byen. E mon profite pour mwan swet zot tou bonn fet travayer, e dan tou zot travay ki zot fer, toultan rode pour met bann pli o standar, toultan rod en fason pour zot diriz par legzanp, e pour ki atraver sa ki nou met devan, nou popilasyon ki bezwen en servis avek okenn departman dan gouvernman, zot ava kapab resevwar sa servis. Dan sa menm seremoni, zot ti osi rekonnet bann travayer ki'n fer letid avanse kot Lenstiti Guy Morel. Platform Sesel Sivil, Sosyete Sivil plito, SEP, in zwenn ansanm avek tou mouvman sosyete sivil pour swet tou travayer en bon lafet travayer ozordi, le 1er Me. En lokazyon ki SEP in dir i swete i non selman pour selebre sa lokazyon, me osi pour adres bann defi ki travayer i fer fas avek e fer zot byennet tou travayer reste en priyorite. SEP i remersye tou sitwayen ki reste angaze konman en travayer pour Sesel. I dir ki se sa devouman, zefor ek determinasyon ki fer nou kontinyen travay pour nou fanmir, kominote, nou pei e donn nou legzistans sa vre signifikasyon. SEP i dir ki enportan alor ki nou asire ki tou dimoun i ganny sa sans fer zot kontribisyon pandan ki nou prepar nou lazenes pour zwenn lemonn travay e nou adres bann defi ki ankor pe menas kondisyon travay, par egzanp saler ekitab, pansyon respektab e lezot drwa travayer. Trwa dimoun ki ti sirviv latak bonm atomik Hiroshima ek Nagasaki, Zapon, an 1945, in koz lo zot leksperyans letan sa lensidan ti arive avek Prezidan Wavel Ramkalawan ek Premyer Dam Linda Ramkalawan kot State House ozordi. Sa trwa dimoun pe partisip dan en proze kot zot pe fer letour lemonn abor en bato apele Peace Boat. Sa vwayaz i form parti zot misyon pour elimin bann zarm nikleer dan lemonn. Tanaka Toshiko i parmi sa trwa viktim ki ti sirviv latak bonm atomik Hiroshima e Nagasaki an 1945, ki'n vizit Prezidan Wavel Ramkalawan e Premyer Dam Linda Ramkalawan. I ti ekspoze avek sa bonm atomik Hiroshima ler i ti annan 6 an e i ti le sel zanfan dan son laklas ki ti sirviv sa trazedi. Atraver en enterpret, i dir sa lensidan in fer li vwar ki i son misyon pour partaz son zistwar konman en viktim avek lezot, pour montre sa pwen for lo eliminasyon zarm nikleer. 70歳まで Actually, until I became 70 years old, I never talked about my experience because it was too heavy for me. And now I'm 85 years old, and I think as one only one person who survived among all the classmates in the school, I think it's my mission to appeal to the world, you know, nuclear weapons abolition. I experienced the Hiroshima atomic bombing. I experienced burns. I was also exposed to radiation, and I talked about my experience to the president just now, and he was very sincere, and he also made a commitment to the world without nuclear weapons, nuclear weapons-free world, and I was personally very, very moved and touched. I like Seychelles even more now. Sa trwa viktim i form parti proze global kot zot pe fer en letour lemonn abor en bato apele Peace Boat. Sa vwayaz i form parti zot misyon pour elimin bann zarm nikleer e sansibiliz dimoun lo son lenportans. I annan en pe plis ki 170 sirvivan bonm Hiroshima e Nagasaki ki pe partisip dan sa proze. ピースボートは ICAN っていうね。 So Peace Boat has been committed to nuclear disarmament work, especially as a part of the international campaign to abolish nuclear weapons, ICAN. And so it is aiming for a world where no countries possess nuclear weapons, no countries make nuclear weapons, and no countries use nuclear weapons to threat others. And I agree with the mission, and that's why I'm on Peace Boat. Lot de viktim ti Tanaka Terumi e Ogawa Tadayoshi. Zot ti ganny ekspoze avek sa bonm Nagasaki. 私は長崎で原爆に遭ってるんですね。 I myself had no injuries through the atomic bombing, but in an instant in Nagasaki, 70,000 people died. And as you have heard, in Hiroshima, 140,000 people died in the atomic bombing. And back then, it was a completely new type of bomb, unprecedented, and I really believe that the weapon should never be used. And not only used, but we should also not be producing nuclear weapons. So as long as I live, I want to continue spreading the message. 私は1歳の時の被爆者なんですね。 I was 1 year old when the bomb was dropped on Nagasaki, and I am very pleased today to be able to visit this beautiful country, this beautiful island of Seychelles. And I just talked with the president, and I understand that Seychelles has ratified the Treaty on the Prohibition of Nuclear Weapons. And so I have been, you know, working so that Nagasaki is going to be the last place to experience the wartime use of nuclear weapons. So that's how I am here, and I am so honored to be here today. Pandan sa rankont, zot in donn Prezidan Ramkalawan e Premyer Dam en souvenir sorti Zapon. Prezidan Ramkalawan ti osi donn zot en kado apresyasyon e en pti souvenir Sesel. Zot lot destinasyon i Port Elizabeth e Cape Town, Sid Afrik. This is how it is. En karantenn ansyen travayer servis piblik i zwenn avek Premyer Dam Linda Ramkalawan dan en lot aktivite Hug in a Mug. Sa i senkyenm group travayer Lomahé ki'n rankontre Madanm Ramkalawan dan en tel aktivite detant, kot i rekonnet e remersye zot pour zot travay. Minis responsab pour lafanmir, Marie-Céline Zialor, ti osi partisip dan sa aktivite. Senkyenm group envite aktivite pour remersye e montre lapresyasyon anver bann ansyen travayer servis piblik, Hug in a Mug, ti fer kot Sekretarya Minister Lafanmir e Lofis Premyer Dam Bel Eau. Sete Madanm Ramkalawan li menm ki ti akey bann envite lo zot larive. Zot ti answit tir en portre souvenir avek li, portre ki zot ti gannyen alafen sa aktivite pour al avek dan lakour. Madanm Ramkalawan ti swet tou envite labyenveni e ankor remersye zot pour kontribisyon nob ki zot in fer pandan bokou lannen. Minis Marie-Céline Zialor ti osi la pour montre son gratitid. Parmi bann envite ti ansyen direkter lekol Madanm Ramkalawan, Sir Régis Gonthier, ki'n pas plis ki 40 an son lavi dan lansennyman, sirtou konman direkter plizyer lekol lo Mahé. Bon pe letan nou pa zwenn, e i en gran plezir pour mwan pour zwenn zot. Ou'n fer li lekol, ou'n son head teacher, e la ozordi i Premyer Dam pei e ou ganny envite dan son rankont. Vreman formidab, keksoz ki pa ariv souvan. Miss Anne Souris e Fatima Madeleine in osi ansenyan pour plis ki 40 an. Sorti rankontre en pe bann lezot dimoun ki lontan ou pa zwenn. E la mon byen kontan parski mon'n war bann etidyan ki mon pa ti'n war e bann zanmi ki lontan mon pa war. Enkli mwan osi. Mon krwar petet en pti aktivite koumsa, tanzantan, i bon. I en fason pour dir mersi bann dimoun ki'n ede dan lasosyete, ki'n batir sosyete. Mon'n en teacher pandan, mon kapab dir preski tou mon lavi. Selman dan lekol menm, mon'n fer 45 lannen. Apre, mon'n fer lezot lannen ziska 2020 volonter. Mon trouv sa i ase enteresan, sa linisyativ, dan lesans ki laplipar ditan ou kot lakaz, ler ou'n fini, ou'n pran retret, ou kot lakaz, i annan dimoun ler in fini pran son retret, i annan pti zanfan pour okipe. Mwan, erezman, mon pa okip pti zanfan as such, me selman ler vakans, zot vini. Harry Gamatis in dan lafors lapolis pour plis ki 40 an. Annan plen dimoun ki lontan mon pa zwenn la, mon zwenn, sirtou bann vye polisye. Mon kapab bat bat ek zot. Konbyen letan ou'n servi dan lafors, petet? 46 an. Antre, fer en bon pe lannen, akoz sa iniform i koute pour koud. Mon kapab donn ou en iniform ozordi, demen ou pran, ou pe rann. Fer parey mwan, mon ti antre dan lepok dir, pa parey konmela. Konmela dan botan. Bann envite ti bwar plizyer varyete efizyon, dite e kafe, osi byen ki sa bon delo limon e fri lapasyon, akonpannyen avek bann pti manzay. Responsab sa levennman, Premyer Dam Linda Ramkalawan, i dir sa aktivite i enn tre ankourazan, kot bann partisipan i vreman rekonesan e partisip aktivman. Parey mon'n deza eksplike, bi sa levennman se prensipalman pour anmenn bann dimoun ki'n retire ansanm, pour dir zot mersi pour zot kontribisyon ki zot in fer tou sa letan ki zot in travay, zot in donn bokou zot letan, bokou zot ekspertiz nou sosyete, e se sa ki kekfwa in form bokou nou e in fer nou vin sa ki nou ete. Alor se senpleman pour dir zot mersi e anmenmtan pour donn zot sa loportinite pour rezwenn zot bann kanmarad ki zot in travay avek, oubyen bann dimoun dan zot menm laz. Akoz parfwa ler nou retire, nou tant pour reste dan lakour, nou tant pour pe vey bann pti zanfan, nou pa ganny bokou sa letan pour nou detant e pour nou sosyalize avek lezot. So, sa levennman i donn zot sa posibilite pour zot rekonekte e refer ankor sa bann lanmitye ki zot ti konnen ler zot ti pe travay. I fer mwan en gran plezir ler mon war ki bann dimoun i apresye zot in ganny envite e nou ganny bon feedback a sak fwa ki nou fer sa levennman. Zot apresye en kantite e mon konnen out there i annan en kantite dimoun ki demande, be akoz mwan mon pa ganny envite? Mon ti a profit sa lokazyon pour dir zot, si zot ti a kontan partisip dan en prosen progranm, pran kontak avek Family House, donn zot non ek zot nimero kontak, e next time nou a fer sir zot ganny enkli dan sa progranm. Bann partisipan ti osi sante e danse, e pa dir ou, Minis Zialor pa ti zwenn en kavalye ki pa ti lour pour valse avek li. Nouvel marye ki nouvo leve, Zaden. Rann sa msye son 20 an. Rann sa msye, mari, leve, leve. Fer en pti danse dousman la, leve, leve, leve. Fer en pti danse, pa lwen non menm la. Anmize manmay, selebre manmay, lanmor i voler, pa bon mor ek regre. Egzakteman. Manman 20 an, wa mannyer mwan dan saval. Parey zot in byen anmize, Lotorite Meteorolozi Sesel in lans en alert rouz ki valid depi 5 er apremidi e pou ale ziska 11 er diswar ozordi. Sa alert rouz i aplik pour rezyon Aldabra, Assomption, Cosmoledo e Farquhar, kot pou annan gro lapli e tanpet loraz avek gro divan. Biro Meteorolozi i dir ki i ekspekte annan gro lapli dan rezyon Aldabra dan sa prosen 24 erdtan, ki'n estimen pou ariv 100 a 200 milimet. En akimilasyon maksimonm 300 a 500 milimet lapli i ekspekte pandan sa prosen 72 erdtan. Lotorite Meteorolozi pe demann bann maren pour pa al lo lanmer akoz lanmer i move avek gro laroul ki pou anviron 4 met oter e i ekspekte menm ariv ziska 8 met oter. Mersi pour ki'n swiv bilten. Ankor enn fwa, bonn fet travayer zot tou. Bonswar.